ve laˇ. ကျွန်ုပ်ရဲ့ဘဝဟာ ကိုယ်တော်မြတ်သာ ကိုယ်တော်နဲ့အတူ အစဉ်အမြဲရှိချင်သူ ကိုယ်တော်ပေးတဲ့ အသက်နဲ့သက်ရှင်သူ ကျွန်ုပ်အား အချိန်တိုင်း သတိနဲ့ကြည့်ရှုသူ ဧမာနွေလ။ ကိုယ်တော်သူမရှိခဲ့ရင်လေ ဒီဘဝပင်လယ်ကြီးထဲမှာ ကျွန်ုပ်ဦးတည်ရာမဲ့နေတယ်။ အို ယေရှုရှင် ကျွန်ုပ်နဲ့အမြဲတူရှိသော ဧမာနွေလ။ ကျွန်ုပ်ရဲ့ဘဝဟာ ကိုယ်တော်မြတ်သာ ကိုယ်တော်နဲ့အတူ အစဉ်အမြဲရှိချင်သူ ကိုယ်တော်ပေးတဲ့ အသက်နဲ့သက်ရှင်သူ ကျွန်ုပ်အား အချိန်တိုင်း သတိနဲ့ကြည့်ရှုသူ ဧမာနွေလ။ ကိုယ်တော်မြတ်သာ ကိုယ်တော်နဲ့အတူ အစဉ်အမြဲရှိချင်သူ ကိုယ်တော်ပေးတဲ့ အသက်နဲ့သက်ရှင်သူ ကျွန်ုပ်အား အချိန်တိုင်း သတိနဲ့ကြည့်ရှုသူ ဧမာနွေလ။ Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi laˇ puiˉ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ nyi le le yawˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh ceh tiˉ ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ g'a ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw ceh tiˉ ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'ai gaˬ laˬ gaˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui teˇ nyi le le ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ sheˆ chehˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui nyiˇ peuˬ teˇ peuˬ နေ့ရက်တိုင်းအတွက် k'oˆ ve liꞈ hkawehˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'a leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-a veuˬ. နေ့ရက်တိုင်းအတွက် ဘုရားရဲ့မေတ္တာ၊ နေ့ရက်တိုင်းအတွက် ဘုရားရဲ့ကရုဏာ၊ နေ့ရက်တိုင်းအတွက် ဘုရားရဲ့ကျေးဇူးတော် ပိုလျှံနေတယ်။ နေ့ရက်တိုင်းအတွက် ဘုရားရဲ့သစ္စာ၊ နေ့ရက်တိုင်းအတွက် ဘုရားရဲ့ကတိတော်၊ နေ့ရက်တိုင်းအတွက် ဘုရားရဲ့ကောင်းချီးတွေ ပိုလျှံနေတယ်။ ပင်လယ်လှိုင်းလုံးများကို ရပ်တန့်သွားစေသူ ကိုယ်တော် ကျွန်ုပ်တို့နဲ့အတူ အမြဲတမ်းရှိနေတယ်။ ဘယ်တော့မှ နောက်မကျဘူး။ ဘယ်တော့မှ မပျက်ကွက်ဘူး။ လက်တော်နဲ့ အမြဲတမ်း ပို့ဆောင်တယ်။ ဘယ်တော့မှ မထားခဲ့ဘူး။ ဘယ်တော့မှ မစွန့်ခဲ့ဘူး။ ဘယ်တော့မှ မမေ့ခဲ့ဘူး။ နေ့ရက်တိုင်း။ Neˇ yaˇ tanˇ tuˬ Hpaˍ yaˇ yehˬ g'uˇ naˍ, neˇ yaˇ tanˇ tuˬ Hpaˍ yaˇ yehˬ ceˇ zuˇ dawˬ. Bon shaˍ neˇ le. Neˇ yaˇ tanˇ tuˬ Hpaˍ yaˇ yehˬ teˇ saˍ, neˇ yaˇ tanˇ tuˬ Hpaˍ yaˇ yehˬ g'uˇ tiˉ dawˬ, neˇ yaˇ tanˇ tuˬ Hpaˍ yaˇ yehˬ k'awˇ jiˇ le. Bon shaˍ neˇ le. ပင်လယ်လှိုင်းလုံးများကို ရပ်တန့်သွားစေသူ ကိုယ်တော် ကျွန်ုပ်တို့နဲ့အတူ အမြဲတမ်းရှိနေတယ်။ ဘယ်တော့မှ နောက်မကျဘူး။ ဘယ်တော့မှ မပျက်ကွက်ဘူး။ လက်တော်နဲ့ အမြဲတမ်း ပို့ဆောင်တယ်။ ဘယ်တော့မှ မထားခဲ့ဘူး။ ဘယ်တော့မှ မစွန့်ခဲ့ဘူး။ ဘယ်တော့မှ မမေ့ခဲ့ဘူး။ နေ့ရက်တိုင်း ဘယ်တော့မှ နောက်မကျဘူး။ ဘယ်တော့မှ မပျက်ကွက်ဘူး။ လက်တော်နဲ့ အမြဲတမ်း ပို့ဆောင်တယ်။ ဘယ်တော့မှ မထားခဲ့ဘူး။ ဘယ်တော့မှ မစွန့်ခဲ့ဘူး။ ဘယ်တော့မှ မမေ့ခဲ့ဘူး။ နေ့ရက်တိုင်း Ngaˬ hui awˬ leh meuˇ teˇ hpfuhˆ ကောင်းကြီးရေတွက်ကြို လေ မြေကြီးပေါ်မှာ ဒုက္ခဆင်းရဲရောက်သောအခါ မျှော်လင့်ခြင်းကင်း စိတ်ပျက်ခြင်းကို ခံရလျှင် ခံစားရကောင်းကြီးမင်္ဂလာ ရေတွက်ပါ ပြုတော်မူသော ကျေးဇူးတော် အံ့ဩလိမ့်မည်။ Ngaˬ hui teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo tuꞈ hkanˍ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ te laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ nyi peuˬ teˇ nyi g'aw nyi leh chiˇ mvuh puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ le. မြေကြီးပေါ်မှာ ဒုက္ခဆင်းရဲရောက်သောအခါ မျှော်လင့်ခြင်းကင်း စိတ်ပျက်ခြင်းကို ခံရလျှင် ခံစားရကောင်းကြီးမင်္ဂလာ ရေတွက်ပါ ပြုတော်မူသော ကျေးဇူးတော် အံ့ဩလိမ့်မည်။ ကောင်းကြီးတစ်ခုနောက်တစ်ခု ရေတွက် ပြုတော်မူသော ကျေးဇူးတော် ရေတွက် ကောင်းကြီးရေတွက် တစ်ခုနောက်တစ်ခု ပြုတော်မူသော ကျေးဇူးတော် အံ့ဩလိမ့်မည်။ ကြောင်းကြဝတ္ထုကို သင်သည် ထမ်းရသလား။ သင်ထမ်းရသော လက်ဝါးကပ်တိုင် လေသလား။ ခံစားရကောင်းကြီးမင်္ဂလာ ရေတွက်ပါ ယုံမှခြင်း ခြင်းကို သင်ဆိုလိမ့်မည်။ ကောင်းကြီးတစ်ခုနောက်တစ်ခု ရေတွက် ပြုတော်မူသော ကျေးဇူးတော် ရေတွက် ကောင်းကြီးရေတွက် တစ်ခုနောက်တစ်ခု ပြုတော်မူသော ကျေးဇူးတော် အံ့ဩလိမ့်မည်။ Ngaˬ hui teˇ hpaˍ, ngaˬ hui teˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, nyi ma shiˍ hk'aw lo g'aw nyi leh dawˇ nyi a nyi le. Ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve, te laˇ ve, caˍ laˇ ve, hpfuhˇ laˇ te laˇ ve teˇ ceuˬ le le nyi ma shiˍ hk'aw ngaˬ hui g'aw nyi leh dawˇ nyi leh chiˇ mvuh a nyi le. ကောင်းစားသောသူများကို သင်သည် မြင်သောအခါ ကိုယ်တော်ထားသော ကတိတော်ကို အောက်မေ့ပါ။ ခံစားရကောင်းကြီးမင်္ဂလာ ရေတွက်ပါ စည်းစိမ်ဖြင့် ကောင်းကင်ချမ်းသာ မဝယ်နိုင်ပါ။ ကောင်းကြီးတစ်ခုနောက်တစ်ခု ရေတွက် ပြုတော်မူသော ကျေးဇူးတော် ရေတွက် ကောင်းကြီးရေတွက် တစ်ခုနောက်တစ်ခု ပြုတော်မူသော ကျေးဇူးတော် အံ့ဩလိမ့်မည်။ ကောင်းကြီးတစ်ခုနောက်တစ်ခု ရေတွက် ပြု zuhˬ dawˬ mvuhˇ dawˬ ceˇ zuhˬ dawˬ yeˬ tuˬ, ကောင်းကြီး yeˬ tuˬ, teˇ kuˬ nawˬ teˇ kuˬ, yuˬ dawˬ mvuhˇ dawˬ ceˇ zuhˬ dawˬ a awˬ leh miˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ jaˇ leh awˬ caˇ maˇ cheˆ nyi a shaˉ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le awˬ pon biˇ jaˇ maˇ jaˇ sheˆ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'aw nyi chiˇ mvuh leh k'aꞈ maˇ peuˬ ve yoˬ. Pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ nawˬ teˇ geh chehˇ leh, ngaˬ hui juˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ ga laˇ sheˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui k'a taˍ ve k'a muiˬ hkawehˇ teˇ hpaˍ htawˇ, nawˬ meh g'uˇ suhˍ lo awˬ shaˉ hawˇ meh taˇ tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Nyi taw teˇ taw bon lawˬ oˉ k'oˍ peuˬ ve a siˍ siˍ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo htawˇ maˇ k'o, nawˬ sheh uiˍ uˉ peunˍ leh nyi a shaˉ laˇ tuˬ, teˇ g'aˇ tiˉ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh peuˬ leh lawˬ leh chiˇ mvuh ve yoˬ. A menˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui yaˇ nehˬ co caˇ ve siˍ mawˇ htoꞈ g'aw k'a leh Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ lawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 7. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve nyi ma yawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon, taˍ tzuhˬ taˇ co chehˇ yaˇ nehˬ hui, nawˬ ceuˬ nawˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ loˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ hanˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ teˇ yanˇ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon yaꞈ taw tuˬ ve maˇ loˍ. Cawˬ ma dawˇ hkiˇ leh kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. G'a vuiˬ lo ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ hteˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve hk'aw chi aꞈ leh kanˉ te yoˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ hanˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ teˇ yanˇ yoˬ. Haꞈ hanˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yaw yaˇ te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ loˍ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ k'ai laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Ngaˬ hui chi teˇ shiˉ lehˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ shiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui nawˇ hpaˇ yaˇ nehˬ bon lawˬ ve chi awˬ hk'e a siˍ siˍ ngaˬ hui jeˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo chi hk'e pa taˍ ve yoˬ le. Teˇ ha pa ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ baˬ hpawˇ ve saˍ laꞈ nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kuˬ leh teˇ shiˉ le teˇ ha pa le le ngaˬ hui bon maˍ leh awˬ g'aˇ piˇ k'ai tuˬ ve yoˬ le. Chi teˇ shiˉ lehˬ, ngaˬ hui geh lo a shu gaˬ la taˍ ve le k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ awˬ moˍ teˇ moˍ lonˉ hk'aw ve yaˇ nehˬ awˬ hk'aw ve awˬ hoˉ hpehꞈ ve le. Taˍ onˍ hkanˍ hpehꞈ ve awˬ hpawehˇ cho lo ve ngaˬ hui ve saˍ laꞈ, saˍ laꞈ kawˍ neˍ liˇ baˆ, saˍ laꞈ kawˍ neˍ liˇ baˆ gaˬ la taˍ ve yoˬ le. Hk'a peu-eˬ laꞈ sheh htaˇ leh haꞈ yuˬ piˇ-a veuˬ le. Awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a ve htaꞈ KMBBS Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Shi tawˇ hkawˇ g'aw ve teˇ hk'awꞈ hiˉ chehˇ ve Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. သုတ္တံကျမ်း အခန်းကြီး 1 အခန်းငယ် 7။ ထာဝရဘုရားကို ကြောက်ရွံ့သောသဘောသည် ပညာ၏အချုပ်အခြာဖြစ်၏။ လူမိုက်တို့သည် ပညာနှင့်ဥပဒေသကို မထီမဲ့မြင်ပြုတတ်ကြ၏။ ထာဝရဘုရားကို စိတ်နှလုံးအကြွင်းမဲ့ ကိုးစားလော့။ ကိုယ်ဉာဏ်ကို အမှီမပြုနှင့်။ သွားလေရာရာ၌ ထာဝရဘုရားကို မျက်မှောက်ပြုလော့။ သို့ပြုလျှင် သင်၏လမ်းခရီးကို ပဲပြင်တော်မူလိမ့်မည်။ သုတ္တံကျမ်း အခန်းကြီး 3 အခန်းငယ် 5။ Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 38, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ yonˍ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ leh Yeˍsuˆ htaꞈ oˉ k'oˍ piˇ ve yoˬ. 23 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ taˉ te, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, ngaˬ loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ g'a taˍ peuˬ. 135 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ tawehˇ 3, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˇ 1, teˇ pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˇ 1, haiˬ ve chaw hui dawˇ hk'aˇ piˇ ve htaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw, venˇbaˆ yaˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ te toˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chaw hui htaꞈ awˬ chawˇ maˇ te ve chaw lehˬ, g'a ha lehˬ tuˬ ve yoˬ. 117 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˇ 1 leh 2, 117 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ tawehˇ 1 leh 2, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh. Yawˇ ngaˬ hui htaꞈ ve teˇ ceuˬ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve, uiˍ jaˇ maˇ jaˇ leh, yawˇ ka tiꞈ yeˬ ve teˇ ceuˬ co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12, ka naˉ 11 te leh 12, co caˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ taˇ nuˇ piˇ. Nyi ma pfuhˇ leh Jawˇmawˇ G'uiˬsha awˬ pon kanˉ g'a hteꞈ te-o. Dawˇ law ve awˬ hk'aw lo, dawˇ law ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ-oˆ. Tuˬ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ, yehˬ hkanˍ chehˇ-oˆ. Hk'aˬ htaˆ hk'aˬ bon lawˬ ciˇ taˍ-oꞈ. G'aw hk'awꞈ daꞈ ve htaꞈ Yoˇsehꞈ k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Chi teˇ shiˉ ngaˬ hui chaw moˍ lonˉ teˇ g'aˇ teˇ taw g'aw hk'awꞈ daꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, k'a muiˬ liꞈ awˬ jaˇ hpawˇ lo cawˬ ve naˍ baꞈ 417. Awˬ lawn lonˉ Awˬ ha hpu awˬ lawn, awˬ lawn lonˉ Awˬ ha hpu awˬ lawn. Ca mawˬ peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ taw g'aw hk'awꞈ daꞈ veuˬ. Ngaˬ lehˬ Awˬ pa htaꞈ lawˬ leh awˬ kaˍ awˬ nu ga piˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ tuˬ, yawˇ nawˬ hui htaꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Ga piˇ shehˍ hpaˇ oˇ ve lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve Awˬ ha hpu yoˬ. Yawˇ lehˬ nawˬ hui htaꞈ teˇ ceuˬ le le maˍ laˇ leh, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ yawˇ nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ la tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ maˇ k'oꞈ-e ve k'o, ga piˇ shehˍ hpaˇ nawˬ hui geh maˇ laˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ k'oꞈ-e ve k'o, ngaˬ yawˇ htaꞈ nawˬ hui geh peu laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ maˇ cawˬ sheˍ ve htawˇ, chi beuꞈ nawˬ hui hkanˍ yuˬ maˇ hpehꞈ sheˍ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hk'a g'a kaˇ ve teˇ hpaˍ ceh tiˉ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hk'aˇ yawˇ dawˇ tawˆ leh yaw ve maˇ heˆ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ, yawˇ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ tawˆ la piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ yawˇ yuˬ leh nawˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ la tuˬ yoˬ. G'aw hk'awꞈ daꞈ k'ai laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ. Taˇ tuˬ shaw hpoˆ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shaw chehˇ htaˇ shawˍ luˬ k'a lawˉ tuˬ ve Dehˍneˍbaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chiˇ aꞈ laˇ tuˬ ve lehˬ, Caˬ nuˇ bon hpehꞈ ve yoˬ. Hello. ကိုယ်တော်ကြောင့်သာ ကျွန်တော်ဖြစ်တယ်။ ကိုယ်တော်သာမရှိရင် ကျွန်တော်လည်းမရှိ။ ကိုယ်တော်သာ အစနဲ့အဆုံးဖြစ်တယ်။ ယေရှုရဲ့ ကျွန်တော်မှာ ဘာမှမရှိ။ စွန့်ပစ်ခဲ့ဘူး။ ဘဝရဲ့ မုန်တိုင်း ကြမ်းတမ်းလေး အမြဲဆင်သင့် ပို့ဆောင်ခဲ့။ မြေမှုန့်ထဲမှာ ကိုယ်တော်ချီးမြှောက် တကယ်ဆို ကျွန်တော်ဘဝ သုညပါ။ ကိုယ်တော်ကျေးဇူး ရေတွက်မဆုံးဘူး။ တကယ်ဆို ကျွန်တော်ဘဝ သုညပါ။ သခင်ရဲ့ ကရုဏာကြောင့်သာ ယနေ့ထိ ပို့ဆောင်ခဲ့တာ။ ကြောင့်သာ ကျွန်တော်ဖြစ်တယ်။ ကိုယ်တော်သာမရှိရင် ကျွန်တော်လည်းမရှိ။ ကိုယ်တော်သာ အစနဲ့အဆုံးဖြစ်တယ်။ တကယ်ဆိုရင် ကျွန်တော်မှာ ဘာမှမရှိ။ ဘယ်တော့မှ မစွန့်ပစ်ခဲ့ဘူး။ ဘဝရဲ့ မုန်တိုင်း ကြမ်းတမ်းလေး အမြဲဆင်သင့် ပို့ဆောင်ခဲ့။ မြေမှုန့်ထဲမှာ ကိုယ်တော်ချီးမြှောက် တကယ်ဆို ကျွန်တော်ဘဝ သုညပါ။ ကိုယ်တော်ကျေးဇူး ရေတွက်မဆုံးဘူး။ တကယ်ဆို ကျွန်တော်ဘဝ သုညပါ။ သခင်ရဲ့ ကရုဏာကြောင့်သာ ယနေ့ထိ ပို့ဆောင်ခဲ့တာ။ မြေမှုန့်ထဲမှာ ကိုယ်တော်ချီးမြှောက် တကယ်ဆို ကျွန်တော်ဘဝ သုညပါ။ ကိုယ်တော်ကျေးဇူး ရေတွက်မဆုံးဘူး။ တကယ်ဆို ကျွန်တော်ဘဝ သုညပါ။ သခင်ရဲ့ ကရုဏာကြောင့်သာ ယနေ့ထိ ပို့ဆောင်ခဲ့တာ။ Teˇ geh hpu taˇ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw ca piˇ shaˍ. Awˬ bon awˬ shinˉ teˇ ceuˬ le le piˇ naˆ laꞈ sheh hpaˇ hpehꞈ ve ngaˬ ve mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi teˇ nyi ma bon lawˉ k'oˍ pui ve htaꞈ teˇ tawˇ peuˬ teˇ tawˇ nawˬ a shaˉ shaˉ ve ponˬ laˇ peuˬ htawˇ kaꞈ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ yaꞈ puiˉ aˉ yaˇ nehˬ shiˉ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ mi ca laˇ peuˬ htawˇ kaꞈ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ lehˬ, hk'e le laˬ ve mehˆ leh nawˬ naˉ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ g'aˇ ciˉ laˬ leh taˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Taˇ tuˬ chi lehˬ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ luˬ kuiˬ teˇ kaˬ lo yehˇ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, taˇ tuˬ chi teˇ nyi hk'a maˇ shiˍ ve awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh lo cawˬ ve awˬ to nyi ma cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ g'aˇ tiˉ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a peu-eˬ chiˇ mvuh leh taˇ laˇ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. A poˍ hk'aiˬ ve Gaˍbeˍlaˆ. Ngaˬ hk'a gaˇ ve a poˍ hk'e leh, mvuhˇ awˬ hk'aw ceh yehˬ taˇ te k'oˆ ve a poˍ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ ceˇ, awˬ pi ma leh awˬ yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Yawˇ huiˉ ma hk'e leh, yawˇ hui geh naˉ ne yawˇ hk'e a shaꞈ hu tuˬ hk'e leh, nuˇ ma k'o teˇ hkeh cawˬ ve ceˇ, nuˇ ma k'o teˇ hkeh. Yawˇ chi teˇ nyi teˇ nyi oˇ ve yawˇ nuˇ cuˉ g'uiˬ nyiˉ nyiˉ leh le, yawˇ chi a shaꞈ hu ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh, yaˇ miˇ yaˇ oˇ teˇ g'aˇ hk'e leh, yawˇ hk'e leh, hk'e le, nuˇ teˇ g'uiˬ ca hawˉ e kaꞈ ceˇ k'oˆ ma yawˇ hk'e leh, tiˉ dawˇ nyi ve ceˇ hk'e ceh, tiˉ dawˇ nyi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ nuˇ chi awˬ hpehˇ caˍ piˇ k'o hk'aˬ maˇ daꞈ naˍ k'oˆ ceˇ k'o, yawˇ chi dawˇ ceh tiˉ dawˇ ve ceˇ k'oˆ ma, yaꞈ hk'aˇ maˇ te. Nuˇ aꞈ k'awꞈ nyi piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, nuˇ hk'e leh awˬ kaꞈ maˇ caˇ bvuhˆ naˉ ne, maˇ k'aꞈ maˇ pui hpehˇ sheˍ. Hk'e te leh teˇ nyi hk'e htaˇ gaˬ leh, yawˇ geh laˬ leh, hkehˇ ca pawehˇ, hkehˇ ca ve chaw teˇ g'aˇ laˬ leh, a viˉ-oˬ, ngaˬ lo nuˇ cuˉ g'uiˬ oˇ ve teˇ iˉ mo k'oˍ nyiˇ haw laˇ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh a pi k'oˆ ve kaꞈ sha hpawˇ cawˬ ve yoˬ. Sha hpawˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ hk'e leh nuˇ cuˉ g'uiˬ, nuˇ ma k'o lo awˬ hk'a veuˉ caˍ piˇ leh yawˇ chi teˇ nyi teˇ nyi nuˇ cuˉ g'uiˬ nyiˉ ve yoˬ ceˇ. Nuˇ cuˉ g'uiˬ nyiˉ leh, teˇ nyi hk'e htaˇ gaˬ leh yawˇ nuˇ cuˉ g'uiˬ chi iˉ mo k'oˍ teˇ iˉ mo k'oˍ tehˉ g'a ve g'a leh, teˇ pawˆ lehˬ, yawˇ iˉ mo k'oˍ chi nuˇ cuˉ g'uiˬ yuˬ leh, oˇ hkehˇ ca kuiˬ lo ca yuˬ piˇ ve yoˬ ceˇ. Hkehˇ ca kuiˬ lo ca yuˬ piˇ leh, yaꞈ k'aw k'aˉ lo k'ai chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ ehˉ oˇ ve chi, ngaˬ nuˇ cuˉ g'uiˬ chi hawˉ k'o, nuˇ ma k'o vuiˬ keu k'o leuˉ leh daꞈ naˍ dawˇ ceˇ ma te. Teˇ pawˆ teˇ taw yaꞈ k'aw k'awꞈ juˇ k'ai ceˇ. Teˇ taw k'awꞈ juˇ k'ai leh, teˇ taw k'awꞈ gaˬ teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ nuˇ cuˉ g'uiˬ chi hawˉ g'a ve chi yehˬ te k'o daꞈ naˍ dawˇ leh, hk'e te dawˇ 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 leh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw k'aˉ lo gaˬ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve iˉ mo k'oˍ chi keu hteˇ peuˬ leh hkuˇ sheˍ ve yoˬ ceˇ. Chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ maˇ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ dawˇ ve ceh tiˉ maˇ te leh, hk'e le dawˇ taˍ ve hk'e le hk'a dehꞈ te tuˬ loˍ ve naˉ. A ma te leh k'o, yaˇ miˇ ehˉ chi nyi te htaˇ yawˇ hk'e leh dawˇ ve ceh tiˉ, yaꞈ hk'aˇ yawˇ dawˇ taˍ ve chi teꞈ chiˉ hpehꞈ la maˇ g'a. Awˬ leh meuˇ yawˇ g'a cawˇ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ meh teˇ hpaˍ kaꞈ sho k'ai peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ te nyi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ teˇ hpaˍ htawˇ dawˇ ve ceh tiˉ maˇ te leh, dawˇ ve hk'e le laꞈ haˉ tuˬ te tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ teˇ g'aˇ k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve ba leh suhˍ wiˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ bon maˍ leh awˬ g'aˇ shaˉ piˇ laˇ tuˬ ve lehˬ, saˍ laꞈ Kawˍneˍliˆbaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ aˉ hk'e le daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ leh, awˬ g'aˇ shaˉ piˇ daꞈ tuˬ awˬ pon dawˇ nawˇ ve k'awꞈ kuˬ laˇ ve yaˇ nehˬ awˬ hoˉ leh awˬ kaꞈ nu awˬ vuiˬ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ chaw kaˬ lo chehˇ leh awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Nawˉ hpaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui taˍ paw la leh chaw hkawˇ taˍ nawˉ la kuiˬ awˬ te kaꞈ cawˬ teˇ hk'aˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui i ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ Sunday school henˇ kuiˬ kaꞈ cawˬ teˇ hk'aˇ ve yoˬ. Bon yehˬ chi teˇ shiˍ hk'aw loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ htaˇ ngaˬ hui chi hiˉ nehˇ htaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ hpaˍ ngaˬ hui yaˇ nehˬ hpehꞈ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ hk'aˬ hk'e te aˉ ve, k'o yaˇ nehˬ chi hk'e le coˇ caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e g'a sheh k'ai taˉ ve, liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te k'a chiˇ mvuh taˉ ve, k'awꞈ dawˇ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ peꞈ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ chi yaꞈ nyi hk'a gaˬ maˇ mehˉ sheˍ law le. Dawˇ mawˬ jaˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh k'awꞈ dawˇ nyi nyi leh, awˬ hk'awꞈ yaˇ hk'a chaweh maw la awˬ lawn le. Chi teˇ hkui ngaˬ a shaꞈ hkaꞈ shehˆ chi hiˉ hk'awꞈ gaˬ la k'o, hk'a chaweh leh maw la peuˬ law. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ oˇ htaˇ hk'a shuˍ awˬ tcuhˉ tcuhˉ hk'e le tiˉ sheˍ law le. Yaꞈ puiˉ hk'e, awˬ yanˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo awˬ hkui oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hkanˍ caˇ ve pa taw leh kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ yaꞈ puiˉ a g'a ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon awˬ lawn lonˉ ma lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ paiˍ puiˉ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ shaˉ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ awˬ lawn g'aw gaˇ ve yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 14 hpehꞈ ve yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ ehˉ 14. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ nawˬ cuˇ leh, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ peuˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ taˍ-oꞈ. Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, henˇ yuˬ kuiˬ chaw hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chaw chi ma ma awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ teˇ geh dawˇ nyi daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Chaw oˇ teˇ g'aˇ chi awˬ nu chaw teˇ hpaˍ leh peu daꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e peu daꞈ le k'oˆ k'o, daꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ hpehꞈ daꞈ g'a ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a biˇ g'a ve hk'aw lo, shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ kaꞈ hk'a biˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon awˬ shinˉ oˇ ve teˇ hpaˍ g'a ve awˬ yanˇ hk'aw lo yawˇ lehˬ yaˇ nehˬ ceh tiˉ sheˍ, nawˬ ngaˬ hui hk'e ceh tiˉ sheˍ kaꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, yawˇ jawˇmawˇ taˍ hpehꞈ la ve awˬ yanˇ htaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ ve le, Liꞈ hpu hk'aw teˇ maˇ bvuhꞈ taˍ hk'aˬ htaˇ teˇ yanˇ, yawˇ a shaꞈ hk'aˬ ma htaˇ jawˇmawˇ hpehꞈ la ve maˇ k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu shiˍ paˍ teˇ hpaˍ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, yawˇ a shaꞈ 20 hk'awꞈ maˇ gaˬ la sheˍ htaˇ jawˇmawˇ taˍ te ve k'oˆ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve, a shaꞈ 20 hk'awꞈ te leh 22 hk'awꞈ awˬ kaˍ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yawˇ jawˇmawˇ taˍ te ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'e ceh k'oˆ a laˇ kaꞈ ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ maˇ oˇ ve na g'a tuˬ yoˬ le. Yawˇ ve awˬ meh lehˬ Sawˉlaꞈmonˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ g'a ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ a shaꞈ teꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e henˇ yuˬ kuiˬ cawˬ leh laˇ, awˬ lawn ehˉ nyiˇ shehˆ law taˍ ve hk'aw teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ naˍ baˬ teˇ, yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ yawˇ awˬ to nehˉ leh taˍ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi henˇ yuˬ kuiˬ daꞈ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ chi yaꞈ sheh k'oˆ k'ai taˍ peuˬ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Yawˇ jawˇmawˇ taˍ te ve awˬ yanˇ chi yaˇ nehˬ ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Peuˬ k'o, awˬ pa jawˇmawˇ Daˍviˆ suh leh kaꞈ yawˇ jawˇmawˇ aˉ yaˇ pfuhˇ leh kanˉ taˍ te k'ai ve, oˇ, awˬ moˍ tsuhꞈ teˇ maˬ uˉ peunˍ sheh k'ai ve maˇ heˆ le. Hkriꞈ yaˇ moˍ ehˉ teˇ maˬ uˉ peunˍ sheh k'ai ve hk'e le maˇ heˆ. Uiˍ jaˇ ve mvuhˇmiˬ lonˉ teˇ maˬ uˉ peunˍ g'a sheh k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ vuiˬ lonˉ cho ve, yaˇ nehˬ ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ sheˍ ve yawˇ g'a hkanˍ g'a taˆ la-oˬ. Hk'aˬ hk'e te uˉ peunˍ sheh k'ai tuˬ ve cuˇ yiˍ kaꞈ hk'a biˇ hk'a lawꞈ yawˇ geh cawˬ tuˬ sheˍ ve maˇ heˆ. A toˆ e cawˬ teˇ kaꞈ yawˇ geh maˇ cawˬ taˍ. Peuˬ k'o, yawˇ awˬ pa awˬ co-e htaˇ cawˬ taˍ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ dawˇ hk'aˇ piˇ paˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ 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 k'oˆ kaꞈ k'o, jawˇmawˇ awˬ to hpehꞈ ve yawˇ awˬ to kaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ hk'a biˇ hk'a lawꞈ loˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo teˇ yoˬ, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ chi awˬ yanˇ oˇ ve teˇ hk'aˇ teˇ yanˇ htaˇ jawˇmawˇ g'a te ve htaꞈ pa taw, a nyi ma nyiˉ ve ceˇ hpehꞈ bawˬ ve ceˇ teˇ maˇ k'oˆ maˍ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu htaꞈ hk'a leh k'awꞈ g'aw nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ k'oˆ taˍ ve teˇ kaˬ cawˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha yawˇ geh laˬ leh yawˇ htaꞈ awˬ bon lawˬ teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ ceˇ, ngaˬ lehˬ mvuhˇmiˬ htaꞈ kaꞈ hk'a leh maˇ uˉ peunˍ puiˉ sheˍ. Peuˬ k'o ngaˬ lehˬ a shaꞈ kaꞈ i jaˇ sheˍ. Awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ puiˉ tuˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ yawˇ geh lo maˇ cawˬ sheˍ k'oˆ ve chi, yawˇ awˬ hk'oˆ kaꞈ maˇ biˇ lawˬ sheˍ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Te tuˬ haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te k'ai tuˬ awˬ pon, nyi ma nyiˉ chehˇ tuˬ yoˬ le. Yawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e te g'a kaꞈ maˇ heˆ, hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ naˉ, yawˇ awˬ pon haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te hteˇ lehˍ cawˇ leh uˉ peunˍ g'a tuˬ awˬ pon, dawˇ haˍ jaˇ chehˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi hk'e htaˇ gaˬ leh, yawˇ Giˇbonˍ venˇ lo k'ai ve yoˬ. K'ai leh oˇ kaˬ lo awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve tuˉ tanˇ kuiˬ teˇ maˬ awˬ hk'oˆ lo ca tuˉ taˆ e ve ceˇ. Oˇ teˇ haˉ mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ geh laˬ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ bon laꞈ shawnˍ awˬ yuˬ tcuh ve yoˬ. Oˇ teˇ hkui htaˇ yawˇ hk'aˇ heuˆ gaˇ ve hk'a peu-eˬ lawˬ yuˬ g'a ve le. Yawˇ hk'a hpehꞈ gaˇ ve hk'a peu-eˬ lawˬ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha chi ve k'o lawˬ mehˍ, oˇ ve k'o taˇ lawˬ mehˍ k'o yawˇ htaꞈ tawˍ piˇ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Yawˇ hk'a hpehꞈ gaˇ ve hk'a te gaˇ ve hk'a heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha piˇ tuˬ awˬ pon yawˇ htaꞈ yaꞈ k'aw hpaw piˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo yawˇ aˬ htoꞈ ma te le k'o, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ uˉ peunˍ nyi a shaˉ sheh k'ai g'a tuˬ awˬ pon hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ te g'a tuˬ le. Chi htaꞈ pa taw hk'a lehˬ uˉ peunˍ g'a tuˬ awˬ pon, hteˇ lehˍ cawˇ leh uˉ peunˍ g'a tuˬ awˬ pon cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, daꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ fuiˍ pehˍ g'a tuˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ htaꞈ a ciˉ peꞈ laˇ-oˆ tehꞈ yawˇ lawˬ ve yoˬ. Chi teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ awˬ kaꞈ nu maˇ lawˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ piˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ lawˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ piˇ ve ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ lawn chi awˉ lawˉ teˇ lawn htaꞈ cuˇ ve k'awꞈ g'a piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui maˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ pon ca dawˇ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma nyiˉ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ le. Dawˇ haˍ tuˬ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ, kawˆ tuˬ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'o, a shu yawˇ hk'aˆ lawˬ hk'aw kaꞈ maˇ chehˇ-oˬ le. Veu kuiˬ hk'aw lo tawˆ k'ai leh kanˉ ga caˇ ve laˇ, a ma te ve laˇ, yuˇ te g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ dawˇ nyi leh te k'ai chehˇ-oˬ. A shu yawˇ chehˇ kuiˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ chehˇ-oˬ. Cuˇ yiˍ ca chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, teˇ hteh tawˆ-e hpehꞈ ve hk'a biˇ cawˬ tawˆ la chehˇ-oˬ. Hk'aˬ hk'e k'awꞈ caˉ leh te a tuˬ naˍ maˇ shiˍ ve, yaꞈ k'aw mehˇ chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ tcuhˉ yanˇ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'a hpfuhˇ la chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi laꞈ mehˆ laꞈ sha haiˬ ve haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui hk'a biˇ g'a hpfuhˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ ceuˬ gaˬ la puiˉ ve yoˬ. Chi teˇ yanˇ ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ pon yaꞈ k'aw teˇ caˉ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chi lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ loꞈ-e leh, ngaˬ hui nyi ma awˬ to nehˬ leh taˍ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha yaꞈ k'aw sheh maˍ laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui te maˇ biˇ g'a ve, ngaˬ hui maˇ hpehꞈ g'a ve, ngaˬ hui awˬ g'aˇ shaˉ htaꞈ cuˇ leh te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ peu ve teˇ ceuˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ shuˍ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ nehˉ leh taˍ puiˉ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ leh kaꞈ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Chi hk'e le ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve kehˉ kaꞈ leuˉ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, hk'aˬ ma haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pon yaꞈ k'aw hpaw laˇ taˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ lawn peuˬ teˇ lawn teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, 118 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ tawˆ ehˉ 8 te leh 9 awˬ hk'aw kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw htaꞈ g'aˇ va ve kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ, jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ va ve kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Chiˇ mvuh ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ shaˉ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ caˉ leh nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma le k'o, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ chi ngaˬ hui shiˍ ve lehˬ, daꞈ maˇ daꞈ ve kaꞈ fuiˍ pehˬ daꞈ puiˉ ve cuˇ yiˍ hk'a biˇ cawˬ ve, paw a paw sha jaˇ ve le. Peuˬ k'o, shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ maˬ kaꞈ G'uiˬsha hk'a biˇ piˇ a ve, G'uiˬsha k'oˆ ve, chi beuꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ, yawˇ hk'e le le cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw maˇ k'awꞈ cawˬ la taˍ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ cuˇ yiˍ maˬ yiˍ hk'a biˇ piˇ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai leh naˍ, nyi lawˬ te lawˬ. Yawˇ awˬ hk'oˆ hoˆ zuhˇ piˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ lehˬ ponˬ k'ai maˇ g'a taˉ lawˬ le. Yawˇ awˬ hk'oˆ hoˆ zuhˇ piˇ a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve, ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hoˆ zuhˇ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve, chi htaꞈ teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ lehˬ yaꞈ sheh k'oˆ k'ai taˍ ve hk'a shuˍ, cuˇ yiˍ maˬ yiˍ biˇ jaˇ. Daꞈ maˇ daꞈ ve kaꞈ fuiˍ pehˬ puiˉ jaˇ. Shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ kaꞈ biˇ jaˇ. Oˇ teˇ co-e oˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chi beuꞈ co-e awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ hk'e le le cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw lehˬ maˇ k'awꞈ cawˬ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ hk'e cawˇ cawˇ cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ chi yawˇ awˬ hk'aw lo hoˆ zuhˇ piˇ a ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ maˇ nyi mawˬ g'a lawˬ. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai taˉ ve law k'oˆ ve chi htaꞈ henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Sawˉlaꞈmonˍ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ maˇ heˆ ve awˬ nu chaw yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ heuˆ ve yoˬ. Hpaˍrawˇ ve jawˇmawˇ yaˇ miˇ htaꞈ heuˆ ve, Mawˇbaˆ chaw, Aˍmoˍ chaw, Eˇdonˍ chaw, Siˇdonˍ chaw, Hiˆtiˆ chaw, geh lo cawˬ ve yaˇ miˇ hk'a biˇ heuˆ ve ceˇ. Awˬ miˇ ma hk'aˬ ma ma cawˬ le k'o, suhˍ ha g'aˇ cawˬ leh awˬ miˇ ma iˉ shehˆ ha g'aˇ cawˬ ve k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ a shaꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ miˇ ma chi teˇ g'uiˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma te piˇ le k'oˆ k'o, yawˇ ve G'uiˬsha htaꞈ baˬ taˉ leh awˬ miˇ ma chi teˇ g'uiˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui k'ai tuˬ awˬ pon beˬ piˇ lawˇ piˇ taˉ ve, yawˇ htaˇ kaꞈ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai taˉ ve, hteˇ lehˬ g'a k'oˆ k'o, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ hoˆ zuhˇ piˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ ve awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi cuˇ yiˍ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ, yawˇ htaꞈ hoˆ zuhˇ piˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ nyi mawˬ maˇ g'a law le. Shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ, yawˇ awˬ pon shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ oˇ ve teˇ hpaˍ chi, oˇ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ teˇ hk'aˇ lo ca mehˉ k'ai ve naˍ maˇ shiˍ-oˬ le. Yawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ beˬ piˇ ve awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai taˉ ve law. Awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ ponˬ maˇ g'a taˉ law le. Yaꞈ nyi chaw kaˬ lo cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca la chehˇ ve yaˇ lehˬ yaˇ nu hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ ve cawˬ ve hk'e, teˇ hpawˇ lo k'o bon hpawˇ shiˉ hpawˇ chiˇ aꞈ tuˬ pon liꞈ hpu henˇ la chehˇ ve yaˇ lehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hoˆ zuhˇ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ-oˬ le. Hk'aˬ hk'e dawˇ nyi k'ai gaˇ le k'o k'o, ponˬ taˉ ve teˇ hk'awꞈ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ leh teˇ hkui teˇ hkui dawꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ, peuˬ k'o nawˬ awˬ yanˇ piˇ maˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ mawˇ teˇ ceuˬ ceuˬ dawˇ nyi nyi. Mawˇ teˇ ceuˬ ceuˬ dawˇ nyi nyi le. Ponˬ taˉ ve teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ yanˇ piˇ maˇ jaˇ taˉ ve, nawˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ yehˇ chehˇ ve shoˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ dawˇ nyi nyi. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, ponˬ taˉ ve teˇ hk'awꞈ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ leh hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ chawˇ te daꞈ taˉ ve, nawˬ awˬ yanˇ piˇ maˇ jaˇ taˉ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ htaꞈ dawˇ nyi nyi. Awˬ tehˬ k'o ngaˇ g'aˇ dawˇ nyi tcuh ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ naˇ teˇ hpaˍ te k'o, mawˇ kaꞈ ngaˇ ceuˬ hk'a lehˬ dawˇ nyi tcuh ve awˬ hk'aw lo hk'a lehˬ bvuhꞈ tcuh ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw awˬ lawn chi teˇ hpaˍ g'a k'oˆ le k'o k'o, yaˇ nu yaˇ lehˬ teˇ hpaˍ-oˬ, ponˬ taˉ ve teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ yanˇ piˇ maˇ jaˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ leh, ponˬ taˉ ve teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ yanˇ piˇ maˇ jaˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ lehˬ, nawˬ htaꞈ hoˆ zuhˇ laˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Laˬ tuˬ ve ngaˇ hk'awꞈ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ lehˬ chi hk'e ceh tiˉ te k'ai chehˇ ve yoˬ law k'o, yaꞈ sheh nawˬ htaꞈ hoˆ zuhˇ laˇ chehˇ ve, nawˬ awˬ yanˇ piˇ maˇ jaˇ chehˇ ve, nawˬ te chehˇ ve taˇ heꞈ oˇ ve teˇ hpaˍ, peuˬ k'o nawˬ awˬ chawˇ te chehˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ chi nawˬ ve dawˇ law kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ gaˬ laˇ g'a tuˬ laˇ. Maˇ heˆ leh nawˬ ve dawˇ law kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ tuˬ awˬ pon g'awˬ ce laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ laˇ. ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hk'a leh k'awꞈ dawˇ nyi leh gu pa puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ ve yaˇ nuˇ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, ngaˬ hui htaꞈ tawˍ laˇ tsuhˇ laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo ca nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hoˆ zuhˇ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, phone yoˬ le. Teˇ g'aˇ kaꞈ phone htaꞈ ponˬ k'ai maˇ g'a. Teˇ g'aˇ kaꞈ phone maˇ yehˇ gaˇ k'oˆ ve maˇ cawˬ. Yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ htaꞈ leh chaw mawˇ teˇ g'aˇ hk'a gaˬ phone leh ponˬ k'ai maˇ g'a. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, caˇ htaˇ kaꞈ phone chi yoˬ le. Hpawˇ teh leh caˇ ve le. Oˇ zuhꞈ htaˇ kaꞈ phone chi yoˬ. Taˇ hkuiˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Teˇ pawˆ pawˆ mvuhˇ htiˇ hehˉ le, saˍ laˇ teˇ g'awˬ nyi k'o, teˇ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ caweh. Mvuhˇ shawˉ mvuhˇ k'awꞈ htiˇ la kaꞈ awˉ lawˉ peuˬ bon lawˬ paˍ teˇ g'uiˬ cawˬ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ oˬ ve teˇ g'uiˬ ngaˬ dawˇ ve, hpu awˬ hk'aw lawˉ shuꞈ tuˬ yoˬ hehˉ a le. A ma te laˬ k'o hpu hk'aw lawˉ shuꞈ tuˬ, hpu awˬ hk'aw lawˉ dawˇ nawˇ ve, nyi caˇ htaˇ kaꞈ zuhꞈ htaˇ kaꞈ mvuhˇ shawˉ tu la kaꞈ teˇ pawˆ aˉ k'ai k'ai htaˇ k'awꞈ yuˬ k'ai sheˍ ve, iˉ kaˆ hehˉ htaˇ k'awꞈ yuˬ k'ai sheˍ ve, cawˇ yehˬ k'ai htaˇ kaꞈ yuˬ k'ai ve, bon yehˬ la kaꞈ yuˬ la ve, awˬ chawˇ paˇ leh mawˬ daꞈ kaꞈ nawˉ te daꞈ maˇ g'a-oˬ. Awˬ chawˇ paˇ leh tawˇ ve k'o, eˍ le, eˍ le k'oˆ sheˍ k'o, laꞈ sheh paˇ k'o hpu ceh tiˉ shoˆ chehˇ ve, shoˆ guiˇ leh shoˆ mehˍ jaˇ ve le. Oˇ, awˬ yeꞈ caˆ jaˇ. Teˇ pawˆ hpu a k'awꞈ nyi leh aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te le k'o, oˇ ngaˬ hui hawꞈ a hehˉ teˇ hpaˍ teˍ taˍ ve le. Chi beuꞈ ve yaˇ teˇ htiˇ htawˆ teˇ yehˇ puiˉ jaˇ, ngaˬ maˇ yehˇ puiˉ-oˬ le. Yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ po k'ai k'oˆ gaˇ ve maˇ yehˇ puiˉ-oˬ pa taw leh, social media teˇ yehˇ jaˇ. Oˇ htiˇ htawˆ ehˉ teˇ ca teh k'o a loˇ yaꞈ jaˇ ni nawˬ mehˆ hk'a te ve le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'awˬ te daꞈ k'ai ve, peuˬ k'o maˇ ve yaˇ nehˬ aˉ teˇ hkanˍ saˉ chehˇ k'oˆ ve cawˬ ve le. Paˆ k'awehˇ a laˇ k'o, oˇ laiˉ hk'oˆ ca bvuhꞈ keu ve, a loˇ teˇ g'aˇ ngaˬ nyi bawˬ jaˇ ve chi teˇ g'aˇ k'o hk'e k'oˆ g'a laˇ k'o le, hteˇ maˇ ca k'oˆ kaꞈ laiˉ hk'oˆ ngaˬ chi hk'e te laˇ k'o, chi hk'e te laˇ k'o, laiˉ hk'oˆ ca bvuhꞈ keu tuˬ, ca paˆ k'awehˇ tuˬ chi hk'e teˇ g'aˇ hpehꞈ k'ai ve le. Yaˇ nehˬ teˇ kaꞈ maˇ heˆ, chaw mawˇ teˇ g'aˇ hk'a biˇ chi hk'e cawˬ. Chaw mawˇ teˇ, chaw mawˇ g'a k'oˆ a laˇ k'o shaˍ laꞈ shaˉ maˇ teˇ kaꞈ cawˬ le. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ hpu a yehˇ ve hk'aw lo chi hk'e teˇ hpaˍ te k'ai chehˇ lawˬ. Yaꞈ nyi hk'a lehꞈ dawˇ nyi nyi le. Ngaˬ hui chi hpu a ponˬ maˇ g'a k'oˆ htawˇ kaꞈ, hpu a yehˇ ve chi siˉ kanˉ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi teˇ k'o siˉ kanˉ maˇ cawˬ k'oˆ le. Pehˇ tiˇ pehˇ shaˍ te yehˇ gui chehˇ ve, taˇ maˇ chehˇ kaꞈ maˇ cawˬ, kanˉ taˇ chehˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'aˬ ve awˬ ceuˬ k'o ngaˬ yehˇ tuˬ yoˬ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca tuˬ awˬ pon ngaˬ hpu chehˇ yehˇ tuˬ yoˬ. Teˇ nyi ve hk'aˬ nyiˇ naˍ riˍ ceh tiˉ ngaˬ yehˇ tuˬ yoˬ. Taˇ maˇ chehˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ ceuˬ oˇ ve ceh tiˉ g'awˬ beh k'uˉ daꞈ leh g'awˬ yehˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ hk'aw lo nyi teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ ha kuiˬ hk'a biˇ cawˬ tawˆ la ve yoˬ. Awˬ tehˬ leh nu cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpu awˬ yanˇ piˇ ve hk'e le, oˇ hk'e te beh k'uˉ leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve yoˬ law k'o, nu maˇ g'a kuiˬ awˬ hk'aˇ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ-oˬ, nu awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, nu laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve hpu chi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ nu awˬ yanˇ peuˬ k'ai chehˇ k'o dawˇ ha tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hk'a yuˬ taˆ ve hk'a te keu a ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ lehˬ, digital hkui haiˉ k'oˆ ve le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi nawˬ a shaꞈ mawˇ la kaꞈ maˇ mehˉ k'ai. Hkui haiˉ teˇ maˬ g'a cawˬ taˉ k'o yuˬ baˬ tuˬ kaꞈ haˍ ve, awˬ ceuˬ oˇ ve lehˬ kawˆ tuˬ kaꞈ hpehꞈ la g'a ve hk'e le, teˇ nyi teˇ g'aˇ gaˬ k'o nawˬ a shu hpehꞈ ve, nawˬ hk'a hk'e hpehꞈ ve k'oˆ kaꞈ maˍ laˇ g'a ve shaˉ hkiˆ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ kaꞈ nyi ma shiˍ hk'aw lo loꞈ kuiˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ k'awꞈ dawˇ nyi gaˇ ve aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, phone te tawˆ paˍ, peuˬ k'o social media teˇ te tawˆ paˍ, TikTok teˇ te tawˆ paˍ, chaw chi teˇ g'uiˬ chaw yawˇ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'uiˬ awˬ pon k'o hk'a leh tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ k'o algorithm k'oˆ ve cawˬ ve le. Nawˬ aˬ htoꞈ ma dawˇ cawˇ puiˉ ve le. Nawˬ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ yawˇ maˍ laˇ ve yoˬ. Nawˬ maˇ dawˇ cawˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ g'uiˬ k'o yawˇ maˇ maˍ laˇ. Chi ve hk'a shuˍ yawˇ mvuhˇmiˬ yoˬ law k'o, paw sha ve sha teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ yaˇ maˇ vuiˬ piˇ g'a maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ a shaꞈ 18 hk'awꞈ maˇ gaˬ ceh laꞈ sheh k'aw phone maˇ piˇ ve chi hk'e teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Facebook te tawˆ paˍ teˇ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ le. Phone te tawˆ paˍ teˇ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ. Peuˬ k'o TikTok teˇ hkui ngaˬ hui yehˇ jaˇ ve yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, yawˇ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yoˬ law k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve g'a kaˇ jaw le. Maˇ g'a kaꞈ laiˉ hk'oˆ ngaˬ hui g'a mawˬ jaw teˇ cawˬ ve yoˬ. Neˬ nehˉ hui g'a yehˇ chehˇ ve leh yawˇ hui yehˇ chehˇ ve chi maˇ shuˍ daꞈ ce k'o, neˬ nehˉ hui yehˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi, nawˬ hui hk'a nyi gaˇ ve hk'a peu-eˬ hpehˇ pawˍ e laˇ ve, nawˬ hui nyi gaˇ ve hk'a peu-eˬ nyi tcuh laˇ ve, te gaˇ ve hk'a peu-eˬ te tcuh laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ teˇ g'uiˬ awˬ pon k'o hk'ai te le k'o, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ nyi tuˬ awˬ pon hk'a leh tawˍ a piˇ ve, tsuhˇ piˇ ve, nyi gaˇ hk'e nyi maˇ g'a tuˬ awˬ pon te a piˇ ve law. Yaꞈ nyi awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ-oˬ le, chi hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hoˆ zuhˆ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo chaw htaꞈ k'awꞈ dawˇ nyi k'ai veuˬ. Maˇ ve ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ ponˬ maˇ g'a. Awˬ chawˇ paˆ maˇ cawˬ k'o kaꞈ chehˇ bawˬ jaˇ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ ve teˇ hkui teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ paˆ maˇ cawˬ cawˬ te leh chehˇ ve k'o kaꞈ, chaw law chaw hpeꞈ maˇ shuˍ le. Chaw liˇ chaw hk'aˇ maˇ shuˍ ve chaw hk'e kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ chehˇ a k'o, teˇ chiˉ tcuhˉ kuiˬ cawˬ tuˬ maˇ heˆ. Chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ lehˬ, Awˬ chawˇ awˬ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve, laꞈ mehˍ laꞈ sha hk'a biˇ cawˬ ve, liꞈ henˇ laꞈ k'aw hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˆ te chehˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ a lawˬ. Ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ chawˇ paˆ chi teˇ hpaˍ chi cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ htaꞈ haꞈ ve chaw hpehꞈ chehˇ-aw laˇ? Awˬ leh hk'a gaˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve chaw hpehꞈ chehˇ-aw laˇ? Dawˇ law kuiˬ choˬ tehꞈ leh cuˇ yiˍ ca ve chaw hpehꞈ chehˇ-aw laˇ? Co ca puiˉ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ chawˇ te chehˇ-aw laˇ? Nawˬ lehˬ awˬ chawˇ ve teˇ hpaˍ leh awˬ chawˇ te chehˇ ve yoˬ law k'o, nawˬ kaꞈ co ca puiˉ ve chaw, dawˇ law kuiˬ choˬ tehꞈ puiˉ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ nawˬ hpehꞈ k'ai tuˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ te leh ngaˬ hui awˬ chawˇ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi teˇ ceuˬ ceuˬ chi haiˬ kaꞈ a shu piˇ gaˇ-oˬ ve, leh myaˆ gaˇ-oˬ ve le, maˇ co ca gaˇ-oˬ ve. Peuˬ k'o, pyawˬ tuˬ awˬ pon ceh liꞈ caˇ henˇ la ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ k'o a ca cawˬ puiˉ-a. Aˉ hk'aw k'o awˬ pa g'a caˇ laˬ maˇ caˇ laˬ maˇ shiˍ le. Liꞈ hpu cawˇ yehˬ laˬ k'o, hk'a dehꞈ veuꞈ ve hk'a leh caˇ ve le, heuˆ gaˇ ve hk'a leh veuꞈ ve, chi hk'e teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ yaˇ teˇ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ k'o hk'a leh maˇ ca la. Awˬ pa k'o hpehꞈ tcuh gaˇ ve hpu shi chi maˇ yuˬ tawˆ leh ca te piˇ kaꞈ, yawˇ awˬ pon maˇ cuˇ caˇ puiˉ. Yawˇ te gaˇ ve ceh pyawˬ tuˬ awˬ pon ceh cuˇ yiˍ ca ca la ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Chi hk'e le ve awˬ chawˇ teˇ paˆ teˇ hpaˍ leh nawˬ awˬ chawˇ te chehˇ ve laˇ? Maˇ heˆ leh ngaˬ hui laˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve teˇ maˬ cawˬ ve. Cuˇ yiˍ ca henˇ la k'o, teˇ hteh tawˆ-e te aˉ leh peuˬ aˉ ve k'o le, awˬ leh hk'a gaˬ maˇ heˆ. Teˇ hteh tawˆ-e haˍ kuiˬ maˇ la k'o, maˇ g'a law mehˍ, aˉ hk'aw nyi ma haˍ jaˇ law mehˍ, liꞈ chi teˇ g'uiˬ haˍ jaˇ law mehˍ k'o baˬ-oˬ, aˉ hk'aw k'o k'oꞈ yoˬ. Teˇ hteh tawˆ-e ceh ca te la ve. Chi hk'e ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ leh awˬ chawˇ te chehˇ ve laˇ? Maˇ heˆ leh ngaˬ hui yaˇ nehˬ hpehꞈ la ve htaꞈ pa taw leh, chaw yaˇ miˬ haˉ kanˉ k'oˆ ve chi awˬ ponˬ k'ai maˇ g'a. Dawˇ cawˇ ve chaw teˇ tiˉ yoˬ le. Yaˇ ehˉ maˬ k'o hawˉ hk'aˆ dawˇ cawˇ, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ dawˇ cawˇ. Chi ve taˍ baˬ g'aˇ yoˬ. Hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ cawˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ hpehꞈ laˇ k'o dawˇ haˍ tuˬ cawˬ ve le. Chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ miˬ haˉ awˬ lawn ceh tiˉ ve awˬ dawˇ k'ai leh, hpaˆ maˇ g'a-o k'oˆ sheˍ leh teˇ pawˆ awˬ hk'aw shiˍ daꞈ pawehˇ ve le chehˇ kaꞈ. Chi hk'e ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ awˬ chawˇ te chehˇ ve laˇ? Maˇ heˆ leh caˇ puiˉ dawˬ puiˉ ve, oˇ maˇ la beh puiˉ jaˇ ve, shu dawˬ puiˉ jaˇ ve, saˍ laꞈ hkawˇ maˇ na gaˇ ve, chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ ceh tiˉ awˬ chawˇ te chehˇ ve laˇ? Awˬ tehˬ leh ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ lo chi hk'e ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ cawˬ a laˇ ve yoˬ law k'o lehˬ, te cha jaˇ. Nawˬ kaꞈ nawˬ ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ lehˬ hk'a shuˍ hpehꞈ k'ai tuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ca la ve haꞈ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui yehˇ chehˇ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ taˍ nyi. Nawˬ hui awˬ chawˇ paˆ te chehˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ taˍ nyi. Nawˬ ve dawˇ law kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ tuˬ awˬ pon ga laˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ-aw laˇ? Ga laˇ g'a ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ-aw laˇ? Maˇ heˆ ve yoˬ law k'o lehˬ, teˇ pawˆ hk'a leh k'awꞈ gu dawˇ nyi yaˇ gaˬ-oˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Liꞈ teˇ maˬ hk'aw g'a g'aw ve k'o laiˉ hk'oˆ kaꞈ cawˬ le. Tzuhˬ dawˬ paˍ, ve k'o fiˍ lehꞈ paˍ, awˬ laiˉ chi g'awˆ leh g'awˆ caˇ paˍ teˇ chi g'aˇ leh pawˆ k'o, teˇ chi teˇ g'aˇ nawˬ hpehꞈ la tuˬ ve chi maˇ haˍ ce. Cuˇ caˇ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ, yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ la ve. Hk'aˬ nyi chi nyi awˬ chawˇ paˆ caˇ puiˉ dawˬ puiˉ paˍ ceh tiˉ awˬ chawˇ g'awˬ te k'ai k'o, a hpaˇ awˬ vaˇ nyi teˇ nyi maˇ vaˇ kaꞈ nyiˇ nyi shehˆ nyi awˇ nyi gaˬ laˇ k'o, nawˬ kaꞈ hk'aˬ maˇ g'a la ve le. Awˬ meuˇ ve maˇ caˇ dawˇ kaꞈ paˇ k'ai g'a ve, caˇ k'ai la ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ chi g'aˇ leh pawˇ leh, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ chi teˇ g'aˇ nawˬ hpehꞈ la tuˬ ve chi lehˬ, maˇ sha. Hk'a dehꞈ g'a cuˇ caˇ ve yoˬ. Hk'a leh g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ oˇ ve teˇ chi g'aˇ te chehˇ ve dawˇ hk'aˇ, dawˇ nyi mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yawˇ hui te chehˇ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'a leh henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo co caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la maˇ g'a tehꞈ k'oˆ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui yawˇ hui paˇ paˇ lehˬ hpehꞈ la g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw, yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ-oˬ le, liꞈ ca henˇ la ve k'oˆ leh, liꞈ henˇ bawehˇ k'o ceh chehˇ a leh, cuˇ yiˍ yawˇ hk'aˇ yawˇ g'a k'ai ve teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ le. Oˇ hk'e le g'a k'ai ve chaw cawˬ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ kaꞈ uiˍ la mvuh la jaˇ peuˬ le. Peuˬ k'o, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ cawˬ paˍ teˇ tiˉ kaꞈ hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Liꞈ henˇ bawehˇ hk'aw ceh chehˇ leh nawˬ maˇ cuˇ caˇ leh maˇ henˇ yuˬ ve yoˬ law k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ cuˇ yiˍ maˇ cawˬ la k'oˆ ve chi teˇ maˬ nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo doꞈ kuiˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui hk'aˬ ma shaˍ tiꞈ cawˬ ve tehꞈ a shu yawˇ awˬ to yawˇ taˇ dawˇ uiˍ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui aꞈ kehˉ cuˇ yiˍ biˇ lawꞈ ve jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ, daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ feu pehˬ g'a ve cuˇ yiˍ cawˬ ve, shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ lehˬ, yawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ hoˆ zuhˇ piˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ponˬ maˇ g'a taˇ. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ hk'e taˇ heꞈ cawˬ ve htaꞈ dawˇ nawˇ le. Maˇ chaw hkawˇ teˇ hkawˇ cawˬ, တငါသားနည်း တငါ k'oˆ ve le, မုဆိုးသားနည်း မုဆိုး k'oˆ ve, ngaˇ caˇ paˍ paˇ awˬ neˇ k'o ngaˇ caˇ paˍ hpehꞈ k'ai ve, shaˍ bawˆ paˍ paˇ awˬ neˇ k'o shaˍ bawˆ paˍ hpehꞈ k'ai ve, Taˇ heꞈ chi teˇ hpaˍ chi chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo cawˬ ve htaꞈ dawˇ mawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon cawˇ caˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te chehˇ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ hk'a lehˬ k'awꞈ gu dawˇ nyi veuˬ. Ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˆ te chehˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ hk'a lehˬ k'awꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi veuˬ. Henˇ yuˬ kuiˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o hk'a lehˬ henˇ yuˬ-a veuˬ. Ngaˬ hui ve g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ hk'aˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve le, hk'a lehˬ nyi mawˬ puiˉ-a veuˬ. Nyi mawˬ ve ceh teˇ kaꞈ maˇ heˆ. G'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ gu pa puiˉ-a veuˬ. Ngaˬ hui te chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, hoˆ zuhˇ laˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, daꞈ ve awˬ ceuˬ, daꞈ ve hoˆ zuhˇ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Ngaˬ hui lehˬ maˇ biˇ lawꞈ ve, peuˬ k'o a toˆ e ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ taˇ leuˉ le. Nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ taˇ dawˇ cheˆ. Nawˬ te chehˇ ve taˇ heꞈ chi cawˇ maˇ cawˇ ve, nawˬ awˬ chawˇ paˆ te chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi awˬ tehˬ naˉ naˆ nawˬ ga laˇ g'a ve maˇ ga laˇ g'a ve chi hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha geh teˇ geh nawˬ leuˆ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, nyiˇ law teˇ law awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Shehˆ law teˇ law, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ chi G'uiˬsha yawˇ htaꞈ piˇ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ haꞈ shaˉ g'a law. Hteˇ lehˬ g'a k'oˆ k'o, yawˇ awˬ to yawˇ maˇ kuˬ tsuhˇ g'a law k'oˆ ve chi teˇ maˬ dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ chi daꞈ ve hteˇ ve jawˇmawˇ hpehꞈ k'ai tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve shiˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui ve jawˇmawˇ hpehꞈ k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha dawˇ law jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh kaꞈ G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ hk'a biˇ piˇ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ chi Siˉdonˍ chaw hui ve g'uiˬsha ma hpehꞈ ve le. Aˍshaˆtaˍrehˆ g'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Oˇ ve ceh teˇ kaꞈ maˇ heˆ sheˍ. Oˇ chaꞈ tuˬ uiˍ jaˇ ve Aˍmonˍ chaw hui ve g'uiˬsha hpehꞈ ve Miˉlaˬhkonˍ g'uiˬsha chi teˇ maˬ htaꞈ kaꞈ oˉ k'oˍ k'awꞈ pui ve ceˇ. Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ chi g'uiˬsha chi nyiˇ maˬ oˉ k'oˍ k'awꞈ pui ve yoˬ. Peuˬ leh yawˇ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te sheˍ le k'oˆ k'o, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ hk'aw pui hk'oˆ lo aˬ ma k'awꞈ te le k'o, Mawˇbaˆ chaw hui ve g'uiˬsha hpehꞈ ve Hkeˍmonˍ leh Aˍmonˍ chaw hui ve g'uiˬsha Miˉlaˬhkonˍ teˇ hpaˍ htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ tuˬ awˬ pon le awˬ ti teˇ hpaˍ te piˇ ve, chi ceh teˇ kaꞈ peuˬ laˇ k'oˆ k'o maˇ k'awꞈ peuˬ sheˍ. Yawˇ awˬ miˇ ma awˬ hinˉ g'aˇ g'aˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw leh, awˬ miˇ ma oˇ ve teˇ hpaˍ a shu yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ tuˉ tanˇ leh oˉ k'oˍ pui g'a tuˬ ve awˬ ti kaꞈ hk'aˬ ti chi ti hk'a biˇ k'awꞈ te keu piˇ ve ceˇ. Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo G'uiˬsha lehˬ nyiˇ pawˆ te maˇ laˬ taˉ ve yoˬ. Nyiˇ pawˆ laˬ taˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'o, awˬ nu ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui tuˬ, G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ teˇ pawˆ le le shaˍ tiꞈ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ Jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ chi G'uiˬsha htaꞈ baˬ taˉ lawˬ. Yawˇ ve awˬ pa Daˍviˆ hk'a shuˍ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ka tiꞈ maˇ yeˬ taˉ lawˬ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ lehˬ g'a shonˇ k'ai taˉ ve yoˬ. Yawˇ ve mvuhˇmiˬ lehˬ g'a luˬ k'ai taˉ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi daꞈ k'ai gaˇ ve awˬ lawn lehˬ aˬ htoꞈ ma le k'o, yaꞈ nyi ngaˬ yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ nyi tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ tuˬ awˬ pon, nawˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca la ve teˇ hteh taweh ceh tiˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, nawˬ liꞈ hpu henˇ la ve awˬ leh hk'a gaˬ maˇ henˇ g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ chaw law chaw hpeꞈ maˇ shuˍ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ gaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui beˬ laˇ lawˇ laˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ paˇ awˬ kui lo hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hk'a leh haꞈ shaˉ puiˉ tuˬ loˍ a lawˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo loꞈ la leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tawˆ la tuˬ, ngaˬ hui awˬ to luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ k'oˆ ve chi maˇ oˇ ve ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ shu ca te la ve maˇ heˆ k'o, a shu te ve le k'oˆ k'o, a shu yawˇ awˬ to te ve lawˬ. Nawˬ a hkaw anˬ maˇ piˇ ve yoˬ law k'o, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ chi nawˬ awˬ paˇ lo hk'a maˇ gaˬ la kaꞈ gaˬ la, hk'a maˇ beˬ laˇ kaꞈ beˬ laˇ. Nawˬ ve awˬ to hk'aw lo loꞈ la tuˬ awˬ pon nawˬ a hkaw anˬ maˇ piˇ k'o maˇ loꞈ la. Awˬ lawn k'o, iˉ kaˆ bawˆ ngaˬ hui laiˉ g'aˇ shiˍ ve yoˬ le. Yeˬ taˆ bawˆ, iˉ kaˆ dawˬ paˍ teˇ hpaˍ shiˍ ve. Yeˬ taˆ bawˆ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ iˉ kaˆ bawˆ aˬ htoꞈ ma pa taw awˬ hoˆ te hoˆ a piˇ ve leh naˍ, aˬ htoꞈ ma pa taw awˬ hoˆ ca cawˬ ve le. Awˬ hoˆ cawˬ ve dawˇ law kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma le. Maˇ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ bawˆ awˬ hk'aw lo maˇ loꞈ e tuˬ awˬ pon htaꞈ tsuhˇ laˇ ve maˇ heˆ laˇ. Aˬ ma e teˇ hpaˍ maˇ loꞈ e tuˬ awˬ pon iˉ kaˆ bawˆ te hoˆ a laˇ ve maˇ heˆ laˇ. Iˉ kaˆ bawˆ awˬ hoˆ loˍ ve htaꞈ pa taw leh hk'a leh te taˍ laˇ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ, nawˬ laꞈ sheh k'awꞈ cawˬ ve nawˬ ve iˉ kaˆ bawˆ chi, nawˬ bawˆ taˍ ve iˉ kaˆ bawˆ chi nawˬ keu gaˇ ve awˬ ceuˬ keu hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, iˉ kaˆ bawˆ oˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ keu gaˇ ve awˬ ceuˬ keu g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˉ lawˉ peuˬ nawˬ lehˬ iˉ kaˆ bawˆ awˬ hoˆ g'a hpaw piˇ ve yoˬ. hpawˇ peuˬ htaˇ leh awˬ ceuˬ oˇ ve iˉ kaˆ hk'aw keu g'a ve yoˬ. Yaꞈ nyi yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ kaꞈ iˉ kaˆ bawˆ hk'e kaꞈ tehˆ g'a hpehꞈ ve yoˬ le. Iˉ kaˆ bawˆ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ dawˇ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, iˉ kaˆ bawˆ awˬ hk'aw cawˬ ve daꞈ ve iˉ kaˆ oˇ ve teˇ hpaˍ chaꞈ chiˆ k'ai tuˬ awˬ pon, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yuˬ keu chehˇ leh naˍ, G'uiˬsha hk'a leh hoˆ tuˬ piˇ a laˇ ve awˬ hoˆ, htaˍ tuˬ piˇ a laˇ ve awˬ hoˆ chi hpaw baˬ leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ awˬ pon te chehˇ leh naˍ, hk'a leh dawˇ nyi tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, maˇ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aw ca nyi teˇ htaˇ hk'a teˇ chi teˇ k'ai kaꞈ, saˍ laꞈ-oˬ, maˇ daꞈ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ g'awˆ caˇ chehˇ ve, mvuhˇ yeˬ seˇ vaˇ yehˇ chehˇ ve, bon ve puiˉ ve awˬ ceuˬ caˇ tuˬ caˇ chehˇ ve, chi hk'e ceh teˇ maˇ ve g'a kaˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ Liꞈ hpu henˇ yaˇ hk'aw kaꞈ ca cawˬ la puiˉ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ hk'aw kaꞈ ca cawˬ la puiˉ ve yoˬ le. Cuˇ yiˍ maˇ caˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ hk'aw kaꞈ ca cawˬ la puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo maˇ loꞈ la tuˬ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ tcuh puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Peuˬ k'o, yaˇ nehˬ hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo beˬ laˇ lawˇ laˇ ve awˬ ceuˬ chi hehnˇ jaˇ ve yoˬ. Hehnˇ jaˇ ve beˬ laˇ lawˇ laˇ ve oˇ ceuˬ hk'oˆ teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma le k'o, awˬ suhˍ awˬ shaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ ponˬ maˇ g'a, yaꞈ shehˉ htaˇ k'o le. Hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ ponˬ maˇ g'a, chaw yaˇ miˇ haˉ leh awˬ yanˇ gaˬ k'o g'a teh ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ kaꞈ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ tcuh laˇ ve, a shu yawˇ ve awˬ to daꞈ leh kehˬ leh a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha teh laˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ teh teh te leh, ngaˬ hui lehˬ hk'a te gaˇ ve hk'e te k'ai chehˇ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui lehˬ a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ chaꞈ chiˆ tuˬ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ leh shuˍ ve yoˬ. A shu yawˇ htaꞈ G'uiˬsha piˇ a laˇ ve iˉ kaˆ bawˆ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ loꞈ la tuˬ awˬ pon, a shu yawˇ awˬ to iˉ kaˆ awˬ hoˆ htaꞈ hpaw leh loꞈ la tuˬ a hkaw-anˬ piˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ leh shuˍ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chi hk'e ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aw gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ uiˍ la mvuh la maˇ g'a le. Ngaˬ hui lehˬ g'a ce k'ai tuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, hk'a leh shaˍ tiꞈ taˍ puiˉ sheˍ. G'uiˬsha lehˬ, iˉ kaˆ bawˆ hk'a shuˍ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ nawˬ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ la tuˬ awˬ pon, nawˬ uˉ nawˬ nehˆ piˇ a laˇ ve yoˬ. Dawˇ shiˍ dawˇ mawˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ piˇ a laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, hk'a leh htaꞈ tcuh puiˉ tuˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. G'aw k'ai taˍ peuˬ ve Liꞈ hpu htaꞈ nyi ve teˇ htaˇ, 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 1, 14 awˬ hk'aw lo, nawˬ htaꞈ piˇ a laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ taˍ-oˬ tehꞈ, Liꞈ hpu chi teˇ tawn ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˍ laˇ ve yoˬ. Chi hk'aw kaꞈ, yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ ngaˬ hui ve awˬ to lehˬ, G'uiˬsha ve bon yehˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ taˍ ve bon yehˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon yehˬ oˇ ve htaꞈ te luˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Leuˉ leh bon yehˬ oˇ ve teˇ maˬ daꞈ kehˬ ve hk'e le, nawˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi lehˬ g'a daꞈ kehˬ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ehˉ 16 te leh 17 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn chi teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ-oˬ le, daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a ve cuˇ yiˍ cawˬ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ aꞈ kehˉ shiˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ kaꞈ maˇ cawˬ. Hteˇ leh cawˇ leh uˉ peunˍ g'a ve jawˇmawˇ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve Sawˉlaꞈmonˍ htawˇ kaꞈ, hk'e cawˬ cawˬ cuˇ yiˍ cawˬ a kaꞈ, yawˇ awˬ to yawˇ maˇ haꞈ shaˉ g'a taˉ le. Yawˇ awˬ to yawˇ hk'a leh htaꞈ tsuhˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha shaˍ tiꞈ piˇ a ve, G'uiˬsha awˬ hoˆ te hoˆ piˇ a ve, awˬ hoˆ oˇ ve htaꞈ maˇ haꞈ shaˉ g'a lawˬ. Awˬ hoˆ oˇ ve htaꞈ hpaw ve awˬ hk'aw lo yawˇ kaꞈ awˬ nu ve G'uiˬsha teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai taˉ ve awˬ lawn chi teˇ maˬ htaꞈ henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha hoˆ tsuhˇ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a leh hoˆ tsuhˇ a veuˬ. Ngaˬ hui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ daꞈ leh kehˬ leh a shaꞈ teꞈ a veuˬ. Daꞈ ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ pon laꞈ caˉ hk'a shuˍ hpehꞈ piˇ leh, G'uiˬsha yehˇ g'a ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui co caˇ leh a shaꞈ teꞈ a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, shehˆ law teˇ law teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, jawˇmawˇ Sawˉlaꞈmonˍ lehˬ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ k'awꞈ daꞈ tehꞈ dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ gaˬ laˇ leh maˇ k'awꞈ daꞈ-o law le. Yaꞈ hk'aˇ, hk'e k'o kaꞈ k'o, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ lawn chi shehˆ law htaꞈ henˇ yuˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ law, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ g'a hpaˍ k'ai chehˇ ve maˇ k'oˆ, nehˬ leh nyi ma nehˬ leh taˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ loꞈ e leh, G'uiˬsha yaꞈ k'aw maˍ laˇ tuˬ awˬ pon lawˬ yuˬ puiˉ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Peuˬ k'o, ngaˬ hui awˬ chawˇ awˬ paˆ te chehˇ ve, ngaˬ hui te chehˇ ve taˇ heꞈ chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui htaꞈ luˬ tuˬ te laˇ chehˇ ve laˇ, maˇ heˆ leh ngaˬ hui htaꞈ daꞈ tuˬ awˬ hk'aw lo beuˆ peu laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve laˇ, ngaˬ hui hoˆ zuhˇ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma le. Fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ hk'aw cawˬ la piˇ-oˆ. Naˍ baˆ shehˆ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui yaˇ nehˬ hpehꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ tcuh laˇ ve, daꞈ leh kehˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon te a laˇ ve, daꞈ jaˇ ve awˬ hoˆ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ hpaw baˬ le. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aw lo maˇ gaˬ la tuˬ awˬ pon, hk'aˬ htaˇ kaꞈ htaꞈ tsuhˇ puiˉ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ g'aˇ le le hpehꞈ ve hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'a a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. g'a kaˇ ve teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Hk'a peu-eˬ awˬ pon awˬ ta bon lawˬ ve saˍ laꞈ Sehˉ maˬ hpehꞈ ve. Teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh bon lawˬ veuˬ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ngaˬ hui ve mvuhˇ naw ma Jawˇmawˇ Pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ maˍ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ henˇ naˇ naˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve htaꞈ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ nyi teˇ yanˇ le le nawˬ maˇ dawˇ cawˇ ve, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chaꞈ chiˇ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ te chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ G'uiˬsha-oˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ laˇ ve teˇ nyi htaˇ taˍ leh, a shaꞈ taˍ cawˬ la ve teˇ nyi htaˇ taˍ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ uiˍ la mvuh la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ cawˬ la tcuh laˇ leh, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ caˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ htawˇ kaꞈ nawˬ chehˇ laˇ ve htaꞈ pa taw awˬ bon jaˇ tehꞈ maˍ ve yoˬ G'uiˬsha. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui teˇ hpaˍ chaw hpehꞈ la ve ceh tiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui teˇ hpaˍ shu law shuˍ la tuˬ awˬ pon, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ G'uiˬsha-oˬ, a suˉ yaˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ pon maˇ k'oˆ, leuˆ shaˍ leuˉ leh yuˬ lo k'o, nawˬ ve mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon, nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ ve laiˉ ceuˬ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ piˍ pa la ve hk'a shuˍ shuˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ cawˬ ve yoˬ law k'o, shu awˬ hawˉ lo g'aˇ chehˇ la pa neˇ ve htaꞈ pa taw, chi beuꞈ ve awˬ cuˇ awˬ yanˇ lehˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha-oˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui geh lo cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw, loˍ jaˇ chehˇ ve lehˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ awˬ suhˉ loˍ jaˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ k'awꞈ tehˬ k'awꞈ law laˇ sheˍ G'uiˬsha-oˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ daꞈ jaˇ ve suhˉ nyi yaˇ nehˬ suh iˉ cawˇ jaˇ ve awˬ yaw hk'aw lo htawˇ kaꞈ, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui htaꞈ cuˇ yiˍ htaꞈ caˇ daꞈ leh, Sawˉlaꞈmonˍ awˬ lawn htaꞈ caˇ daꞈ leh ve awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ lehˬ hk'aˬ hk'e te awˬ bon cawˬ ve peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ geh lo cawˬ ve cuˇ yiˍ lehˬ hk'aˬ hk'e caw caw uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ g'a na k'ai taˍ peuˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a hk'e le na baˬ ve maˇ heˆ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ ve hk'aw a shaꞈ hiˉ yuˬ keu taˍ leh, teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o, nawˬ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ puiˉ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ caˇ leh awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ sheˍ. Awˬ g'aˇ shaˉ piˇ k'ai laˇ peuˬ ve nawˬ haꞈ ve tcuh yaˇ uiˍ teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ lo dawˇ nawˬ caˇ leh awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ G'uiˬsha-oˬ. Yawˇ teˇ hpaˍ yawˇ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ shaˍ leuˉ leh yoˬ law k'o, nawˬ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ caˇ leh awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ. Yawˇ htaꞈ pa taw, nawˬ htaꞈ maˇ maˇ, nawˬ htaꞈ maˇ shiˍ shiˍ ve buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ maˇ maˇ nawˬ htaꞈ shiˍ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ caˇ leh awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ G'uiˬsha-oˬ. Shaˍ leuˉ leh yoˬ law k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui geh lo cawˬ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui geh lo, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui nyi ma chi maˇ daꞈ maˇ na ve te puiˉ ve nyi ma, hkawehˇ puiˉ ve nyi ma, beuꞈ muiˬ puiˉ ve nyi ma, hkawehˇ puiˉ ve nyi ma awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ yuˬ mehˇ laˇ sheˍ G'uiˬsha-oˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui teˇ hpaˍ maˇ yuˬ mehˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ htaˇ kaꞈ nawˬ lehˬ yuˬ poˬ yuˬ mehˇ laˇ g'a ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Chaꞈ chiˇ ve g'a iˍ g'a nu kuiˬ teˇ ceuˬ le le nawˬ yuˬ poˬ yuˬ mehˇ laˇ sheˍ G'uiˬsha-oˬ. Daꞈ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon haˍ jaˇ ve yoˬ. Maˇ daꞈ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon sha jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha-oˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh lo nawˬ chehˇ laˇ sheˍ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ shaˍ suhˍ pfuhˇ taˍ ve htaꞈ pa taw, teˇ pawˆ teˇ yanˇ g'a iˍ g'a nuˇ puiˉ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ chehˇ haꞈ naˬ gawˬ puiˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha-oˬ, chehˇ haꞈ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon nawˬ caˇ leh awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ g'a caˇ g'a, yawˇ hui g'a dawˬ ve naˆ tsuhˇ iˉ kaˆ teˇ kawˉ le awˬ hk'oˆ lo nawˬ caˇ leh awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ. Daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu chi tawˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo, moˇ chaweh g'a naˬ tuˬ ve a naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngeh chaweh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ na e la leh, G'uiˬsha-oˬ, a shu yawˇ laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a te hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ caˇ leh awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ. Shaˍ leuˉ leh yoˬ law k'o, G'uiˬsha-oˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui geh lo, yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui chehˇ taˍ ve maˇ mvuhˇmiˬ chi teˇ mvuhˇmiˬ lehˬ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ gawˇ lehꞈ ve mvuhˇmiˬ maˇ hpehꞈ la g'a sheˍ. Chi htaꞈ pa taw nawˬ caˇ leh awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ. Gawˇ lehꞈ ve mvuhˇmiˬ g'a htaˇ hk'a gaˬ nawˬ awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ sheˍ. Chi htaꞈ pa taw g'a tuˬ g'a hkanˍ jaˇ chehˇ ve mvuhˇ yaˇ miˇ yaˇ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ nawˬ caˇ leh awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ, ca caˇ g'aꞈ caˇ kuiˬ, g'a hpaw tawˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ nawˬ k'awꞈ htehꞈ hk'aw lawˇ piˇ sheˍ G'uiˬsha-oˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, iˉ kaˆ tuˬ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, miˬ paˆ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, G'a tuꞈ g'a kaˬ jaˇ chehˇ ve mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ caˉ leh awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ G'uiˬsha-oˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, yawˇ hui teˇ hpaˍ g'a veu g'a deh tuˬ, teˇ ceuˬ le le nawˬ nyi haꞈ shaˉ piˇ sheˍ G'uiˬsha-oˬ. Shaˍ leuˉ leh yoˬ law k'o, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, mvuhˇ hk'aw to hk'aw maˇ k'oˆ, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon coˇ caˇ leh, yawˬ hawˉ chehˇ ve nawˬ haꞈ ve tcuh yaˇ uiˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ caˉ leh awˬ bon shinˉ naꞈ piˇ sheˍ G'uiˬsha-oˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ nyi ma luˬ jaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ g'a tuꞈ g'a hkanˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ ve k'o htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve kanˉ te tuˬ ve chi htaꞈ nyi ma maˇ peuˬ leh, awˬ leh hk'a gaˬ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ chaweh k'ehˬ chaweh kanˉ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ G'uiˬsha-oˬ. Shaˍ leuˉ lehˬ yoˬ law k'o, nawˬ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw, nawˬ htaꞈ maˇ mawˬ g'a la sheˍ ve buiˇshaˆaˉnaˆ chaw maˇ chaweh cawˬ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui htaꞈ cuˉ ve awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ shiˍ la mawˬ la tuˬ awˬ pon, nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon nawˬ yuˬ yehˇ laˇ sheˍ G'uiˬsha-oˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ caˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca kuiˬ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, muiˬ caˇ vaˇ ceuˬ kuiˬ, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ, toˇ kuiˬ yeˬ kuiˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca kuiˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ bon shinˉ naꞈ laˇ leh, yaꞈ puiˉ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lawˬ k'ai hk'awˇ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ biˇ maˇ lawꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, biˇ lawꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ nawˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ teˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˉ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw pa geh chehˇ a leh lawˬ hkawˇ leh lawˬ yuˬ leh nawˬ laꞈ sheh hk'aw chehˇ a laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui yaˇ nehˬ bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ hk'a geh G'uiˬsha shehˇ yuˬ ponˬ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ha lehˬ k'a ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ oˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon a hkaw anˬ yaˇ g'a chehˇ ve awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Leuˉ leh yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui a suh teˇ shiˉ htaˇ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ leh, a shehˍ shehˍ g'a ga yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ k'a ve awˬ hk'aw lo a shehˍ yuˬ k'ai laˇ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Leuˉ leh yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui htaꞈ co ha hpawˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve le, ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ k'ai laˇ peuˬ ve ngaˬ hui saˍ laꞈ Kawˍneˍliˆ baˆ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˇ leh kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ bon shinˉ k'awꞈ caˇ leh naꞈ piˇ-oˆ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ nyi teˇ shiˉ bon lawˬ bon ca kuiˬ awˬ hk'aw lo le bon lawˬ bon ca la ve uiˍ yaˇ eˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ sheh k'ai laˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh awˬ, suhˍ nawˬ hkanˇ waˬ hkoˆ waˬ hui myuˆ tiˆ teˇ taw ve le, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ vuiˬ yuˬ leh k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a tuˬ awˬ pon le peuˬ k'o, shi tawˇ hkawˇ g'aw ve teˇ hpaˍ htaꞈ le teˇ pawˆ tiˉ k'oˆ aˉ laˇ. Waˬ hkoˆ waˬ hui myuˆ tiˆ awˬ chehˇ ve leh suhˍ nawˬ hkanˇ le, nuˇ awˬ hoꞈ naˇ taˍ leh le chehˇ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ le, shi tawˇ hkawˇ g'aw laˇ tuˬ awˬ pon teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ la ve yoˬ. G'aw hk'awꞈ daꞈ ve k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ nyi ma yawˇ hk'e behꞈ a poˍ hk'ai ve htaꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ nyi ma na shehˇ ve le chi teˇ hpaˍ teˇ pawˆ tiˉ leuˆ aˉ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ hpaˍ k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leuˉ liꞈ hkawˇ k'a ve teˇ hpaˍ k'o hk'a leh awˬ liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh gaˇ ve teˇ hpaˍ, teˇ g'aˇ k'a ve maˇ k'oˆ, nyiˇ g'aˇ k'a ve maˇ k'oˆ, liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh gaˇ ve teˇ hpaˍ liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ bon lawˬ bon ca la ve teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyaˇ nyi ceuˬ g'a ga chiˇ aꞈ taˉ laˇ ve yaˇ nehˬ awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui htaꞈ co ha hpawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve ngaˬ hui saˍ laꞈ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ leh meuˇ k'a muiˬ liꞈ teˇ maˬ k'a taˉ leh hpehˇ k'ai tuˬ ve k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 200, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 200, beˬ ve htaꞈ taˇ na mehˍ. Yawˇ ve awˬ hpfuhˆ shehˆ pfuhˍ cawˬ ve yoˬ le. Ca mawˬ peuˬ ve k'o, htaˇ po hkawˇ htaꞈ na ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh tu leh k'a chiˇ mvuh sheˍ. hui ve nyi ma shiˍ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ baˬ. Venˇbaˆ daꞈ kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw yaˇ leh hpehꞈ ve, miˬguiˬ chi ve caˇ la tuˬ bon awˬ kiˇ shawˍ piˇ. Nyi ma luˬ hpehꞈ bawˆ chehˇ ve chaw caˇ haꞈ shaˉ, yaˇ nehˬ nyi ma shiˍ. Yaˇ nehˬ hui ve nyi ma shiˍ cawˇ daꞈ cawˬ piˇ, a pehˍ k'aw laꞈ sheh caˇ daꞈ leh, nawˬ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'o, Hkriꞈ ve nyi ma shiˍ hpehꞈ piˇ sheˍ. Shu htaꞈ nyi bawˆ peuˬ ve nyi ma shiˍ htaꞈ ngaˬ